pres. McLagan yn y canol a MacDonald hefyd. Y peniad yn cael ei glirio yn y pen draw gan Nash. Nôl i mewn at y canol, McLagan ar peniad. Ac oedd angen y cyffyrddi'r bychan gan Rushton i'w gwthio hi dros y traws. McLagan nôl yn y tîm ar ôl i waharddiad. Codi'n dda. Yr arwydd ar gigor yn cael ei chwipio mewn gan Fil. At y canol! A Hulbert yn gwisgo 22 yn rhoi'r Barri ar y blaen ar ôl 22 y funudau. Mae Fil yn safonol yr cicio gosod a Hulbert yn ymosod ar y bêl. Y Cei Connah at y canol. Jordan Davies ar cyffyrddiad. A mae Cei Connah wedi dod yn gyfartal. Wel nad ydyn nhw ddim. Mae'r lliman wedi chodi. Wel sut mae Jordan Davies yn holi? Wel doedd e ddim yn cam sefyll o'r Cei Connah yn amlwg. Ond mi oedd Jack Kenny dan drwy'n Mike Lewis yn cam sefyll ac yn ymyrryd ar golwr. Wel dyna chi benderfyniad craff gan y Llymanwr. Edwards. Aaron Williams yn herio Hugh. Williams tu allan yn croesi a Jordan Davies yn dod â Cei Connah yn gyfartal 5 munud cyn yr egwyl. Fe brofodd bod yn gallu penio'r gol na chafodd ei chaniatáu a mae wedi dod ar ymwelwyr yn gyfartal gyda'i dalcen. Harrington. Franklin. Yn chwaraewr mor berig, mor glyfar. Ac mae heibio i ddyn. A mae Cei Connah ar y blaen. Munud sy'n fynd ar hanner amser. A maen nhw wedi brwydro nôl. Y gwaith creu i gyd gan Franklin. Yn wych yn curo Harrison Bright ar dasg yn syml i Kenny. Fil yn uniongyrchol. Cleiffenio'n glir gan Nash. No Edwards dros yr ysgwyd a mae'n dda yn erbyn 2 nawr. Kenny a Franklin. Kenny yn penderfynu ergydio ac oedd angen erbediad da gan Lewis o'r cynnig gan Jack Kenny. Oedd eisiau ail gol cyn chwiban y dyfarnwr am yr egwyl. Hulbert. Croeso yn cael ei chwipio mewn. A plwm beniad yn glir gan amddiffynwr a nawte. Mae Cei Connah ar gwynt yn ei hwyliau. No Edwards ar bas yn cael ei llithro ymlaen i Jordan Davies. A mae'r chwaraewr yma ar dan ar hyn o bryd. Mae'n methu dod o hyd i gefn y rhwyd. Cei Connah yn torri drwodd mor llefn. Ond yr ergyd yn wallus. Cei Edwards. Wel a digonedd amser i fesur y fas letraws. Yn cael ei ffenni allan, nôl i mewn gan Franklin. Barri yn methu o delio hon. Kenny yn brwydro. Mae dal yno. Jordan Davies yn ei gosod i'n hyfryd yn y gornel. A Davies yn rhedeg at i reolwr i ddathlu. Y chwaraewr peryglar y cae yn sgorio'r drydedd i Cei Connah. Disney yn gwisgo rhywun y capten a rhwydd hynt i gairio'r meddiant ymlaen. Franklin. Traed chwym. Mae heibio un arall. A sylwch ar y lle sy'n gan Ben Nash. Y croesiad. A John Disney wedi parhau yr hediad. A mae'n sgorio'r bedwaredd i Cei Connah. Di Disney ddim yn sgorio'n aml, ond mae wedi mwynhau honna. Pêl-droed hyfryd unwaith yn rhagor gan Franklin. A Nash wedi gosod i ar blad i Disney. I think we fully deserved the victory today, you know. I don't think anyone could argue about that against a very spirited Barri team who we knew that if we didn't get it right today would cause us problems. We knew obviously that they've had some good results against TNS and stuff earlier on in the season. I've watched them twice live, and you do your due diligence, you come down here to watch them so you know what it's all going to be about. And the first 20 minutes I thought we missed some good opportunities, they score, and then it makes it difficult for us. But I thought that us scoring at pivotal moments of the game, we getting ourselves ahead by half-time was what we deserved. Difficult game. I thought Connah's key were excellent, to be fair. I thought they probably dominated the game from start to finish. Even though we got into the lead, we couldn't manage to get through to half-time. Obviously got back in at 2-1, and then second half
obviously once they got the third end, it was really difficult for our lads. But like I said, Connah's Quay were excellent on the day. It's a tough place to come. And they went 1-0 up, so we thought we just had to stick to the game plan, and we knew we'd get chances, but we just had to be clinical.